Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yang dimuliakan Tuan Imam Al-Fadhil, tuan-tuan guru, ibu-ibu, bapa-bapa, tuan-tuan haji, puan-puan hajah. Marilah sama-sama kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, maka pada malam ni kita diberi lagi ruang kesempatan untuk bertemu setelah lebih kurang setengah tahun tidak berkuliah. Ya. Allahu Akbar. Saya tengok makmum separuh dah rukuk. Tok Imam kita lagi slow-mo, dia jenis slow-mo. Nak buat macam mana? Tak, tolak orang muda tak mampu. Kan? Tu masalah dia. Maka lebihnya dia disebabkan ilmu ni tadi lebih daripada ahli ibadah, dengan syarat dia mengamalkan ilmu yang dia ada. Ya. Seterusnya Nabi sebut lagi, aqrabun nasi min darajatin nubuwah ahlul ilmi. Orang yang paling dekat dengan kedudukan Nabi, yakni nubuwah, ialah ahli ilmu. Riwayat Abu Nuaim. Ya, orang yang memiliki ilmu ini Nabi kata lebih dekat kepada darjat Nabi, seolah-olah Nabi. Kan? Sebab cara hidup dia dengan syarat berilmu dan beramal. Dia beramal dengan ilmu dia. Dia bagi, saya ambil. Botol air ni tuan-tuan, dalam ni ada air. Ya, dalam ni ada air. Adakah air ni memberi manfaat pada kita? Ya. Kenapa? Kerana dia menyegarkan tubuh badan kita. Kan? Tetapi bila air ni duduk dalam botol, ada manfaat tak pada kita? Tak ada. Belum lagi dapat manfaat, sebab kita tak tuang dalam cawan dan kita tak minum. Maka air dalam botol ni umpama orang yang banyak ilmu. Dia duduknya gini, orang banyak ilmu ni. Makin lama makin banyak. Dengar majlis ilmu, dengar banyak tambah. Kan orang kongsi, akhirnya penuh. Ataupun banyak lah. Ni, tahap banyak ilmu dia ni. Orang biasa mungkin separuh je. Ataupun kecek je, parah ni, parah bawah ni je. Tapi orang yang biasa dengar majlis ilmu, orang yang rajin membaca, orang yang rajin belajar, maka ilmu dia banyak. Tetapi ini belum dikira bermanfaat, belum dikira ulama lagi, belum dikira ahli ilmu lagi. Kenapa? Sebab dia belum mencurahkan air ni tadi, tidak memberi manfaat lagi kepada orang lain. Maka dia tidak dikira berilmu dan beramal, berilmu dan bermanfaat. Ilmu dia tak manfaat, duduk dalam ni curah, tak ada benda, tak dapat benda manfaat. Tapi bila kita buka, kita curah dalam cawan, maka cawan ni pun memberi manfaat pada orang lain. Air dan cawan ni, orang boleh minum, boleh menyegarkan badan. Begitulah ilmu. Bila dah banyak kita dapat, banyak kita dengar, syarat dia nak bagi dia jadi manfaat ialah sampaikan pada orang, baru dia jadi manfaat seperti air ni tadi. Kalau tidak, belajarlah tinggi mana sekalipun, ulama' lah besar mana sekalipun, tapi tidak ada manfaat kerana tidak menyampaikan. Begitulah Rasul. Sifat dia tabligh, menyampaikan. Kenapa? Dia dapat daripada malaikat Jibril, kemudian disampaikan wahyu dan seterusnya, arahan-arahan dan larangan-larangan Allah Ta'ala, barulah bermanfaat. Kalau kita dengar banyak-banyak tuan-tuan, kita pakai seorang je, sikit manfaat kita dapat. Pasal Nabi pesan, bila mati kita esok, yang tinggal 3 perkara, hak ikut masuk kubur, sedekah jariah, ilmu bermanfaat, doa anak soleh. Nampak Nabi sebut ilmu, Nabi tak berhenti ilmu yang bermanfaat. Macam mana jadi manfaat? Bila kita sampaikan. Bukan tunggu kita jadi ulama', bukan tunggu kita jadi bijak, jadi ustaz dan sebagainya, kan? Kita dapat, kita rasa molek, kita kongsi dengan orang, itulah ilmu bermanfaat, dan manfaat itu dapat balik pada diri kita, kan? Sebab apa? Nanti saya cerita. Ya. Seterusnya, dapat memberi
Tak. Makhluk di langit, bumi dan lautan memberi keampunan, memohon keampunan kepada Allah untuk orang yang alim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al-hitanu fil ma'i." Dan sesungguhnya seorang alim itu akan diminta keampunan untuknya oleh makhluk yang ada di langit dan di bumi, sehingga kan juga ikan-ikan di lautan. Ya, makhluk yang duduk langit, yang duduk kat bumi, yang duduk dalam laut, ikan-ikan semuanya memohon ampun kepada orang yang memiliki ilmu, orang alim ni. Ya, dia ada ilmu, dia sampaikan pula, dia beri pada orang, dia kongsi pada orang. Banyak orang yang kita kenal dengan ilmu dia. Yang penting ilmu itu memberi manfaat, kan? Bukan sekadar ilmu agama. Pesanan-pesanan, petua-petua, kan? Kita kata petuanya gini, jangan keluar waktu senja ni, kan? Sebab Nabi pesan masuk rumah, contoh. Allahu Akbar. Bayangkan dalam kitab sebut, orang yang berilmu itu diminta ampun oleh makhluk langit, makhluk bumi dan juga ikan-ikan di lautan. Dahsyat. Kita bukan senang, kita hari ni belum tentu Allah terima, sebab banyaknya dosa kita pada Allah Ta'ala. Doa kita belum tentu Allah terima dalam ramai-ramai kita ni. Kenapa Nabi anjurkan untuk solat berjemaah? Antara sebabnya ialah ketika kita berdoa itu, imam berdoa itu, amin, saudara-saudara kita ini ada dalam kalangan ramai-ramai kita ini yang Allah cukup suka amalan dia. Ada amalan dia yang Allah cukup suka, walau tak besar tapi nilainya tinggi di sisi Allah Ta'ala. Maka disebabkan itu, amin kita tadi, doa kita tadi, doa imam tadi, walaupun pada awalnya Allah tak terima, asbab sahabat saudara kita yang Allah suka amalan dia tadi, diangkat semua doa kita kepada Allah. Tak malaikat bawa, kenapa aku suka amalan seorang hamba aku dalam masjid Kotosan, kan? Setiap kali dia nak masuk, dia langkah kanan, bersihnya dia itu, aku bersihkan semua hati-hati orang yang ada dalam masjid Kotosan. Wallahu a'lam. Tanpa minta maaf segala salah silap, kasar bahasa dan sebagainya. Kalau ada tersalah dan sebagainya, tolong betulkan. Kita kongsi saja ilmu Allah Subhanahu Wa Taala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah terzahir ke atas diri saya, hakikatnya milik Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna ilma wal fahma wal hikmata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.